Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti mao di apasat ti pakasarita ni taalawas a napauluan. Agpatingka ti panagibdor. Ditoy drama tayo, Sonata ni Aya. Kept that love alive. I can't forget you. And it won't be... Ken anak, barukan. Agyaman nak, tasimangpet kayo nga umatindar iti graduation ko, mami. Uwen anak ko, nabayagan ang nagpakadak iti amo nga agbakasyon ita. Thank you, mami. Kahit ko amang nagyo ti valedictory address ko. I'm very proud of you, anak ko. Angam ko, ma. Dua kayo kini dadik amang yukur iti medalyak, mami. Anya? Ang kuna ni Lolak, saan da ka nung amo ti ayan na? Dayta ti parikot, anak ko. Mami, saan nga ibaga da lolok? Noan niya tinapasamak. Na nagsina kayo kin dadik. Da kayo kano ti mang ibaga. Ken, anak. Mabalin ka di nga ibagayo kanyak, mami. Kaya't ko amamuan no apay. Sige. Irugik no kasano anagayan ayat kami. Ano sa dino ket na itao ka. Ken kasano alino ko nak. No kasano aminaltrato nak ti amam. Aging ga iti na ikadeng ko ti panagsinami. Agyamanak, mami. Saan ka nga ipaidam ken kuana? Imbilin ko kada lolom. Ano kaya't nakaamakita? Palubusan da. Sipod idi addan puot ko, mami. Manmanunak asarong kara ni daddy. Nabayagan na din nagpakita kanyak. Kasta ka di. Sige. Dumngag ka, Ken, anak. Nupay kastoy ti inaramid ni dadim. Di rumbang aguraan. Dayta ti si bubukal na pasamak, anak. Kastagayam ti inaramid ni daddy kada kayo? Bayam, asyaklatan ti agsakit tinakam ken kuana. Nakarugayam ti panagibtoryo, mami. Uwan, anak. Impagpagapok ken ka, anak ko. Tasaan ko akayat nga agbalin ka, bastardo. Nga awan amana. Nakaro apa ng loko na kada kami. Tape kigayam ti kasarmi. Ita nga mo kon ti si bubukal na pasamak, mami. Kagurak mutan ni daddy. Anya? Saan kun akayat amakita? Saan, anak ko? Isupay lati amam. Uray pa'y, mami. Kagurak. Uwan gayam sirbi na nga ama. Napayagan asaan na nagpakita kada kami. Gam tinaudi ayo umay na. Kuda na ama pa ni Mindanao. Kasta ka di? Wan. Ngamin, pinangtaan na kiti kakabsat ni Nerissa. Ano makita dakit patayan da? Nagbagtit ka no kami ti kabsat da, gapo iti panang talikod ni Darlito kan kuana. Sorry,
No kasto'y tinagbanagan ti amin. Awan basol mo. Ni Darlito tinagaramid iti nakaisagmakan na matlaan. Pulos namin asan na dim ngagkanyak nga inana. Mama, Kasi tinakunak, pinagbagaak diyan ako, ngam talaga na sukir. Awanan mabalin ko. ladingita. No insalaysay ko ti amin iti anak ko, taisot kid daw na. Kunana kanyak, akayat nang adda ko man ni daddy na inton agturpos. Kalpasan ti panangisalaysay ko iti amin. Nagbaliw ti reknana, kat maasyanak pa iti anak ko. Imalin, iha. Amok ama iliw iti pamatag, kan arakop ti maysang ama. Nasukatan day tanga iliw, kan tarigagay na itigura, kan Darlito. Awan mabalin tayo. Masirib ka na nakman, ya apok. Ngam, kapumot lang iti kinalanggong ti amana. Kasta ti pagtungpalan ti amin. Taurean niya panagibtur, agkipos ta ita. Agpatingkat ti panaganos, kan panagsagaba. Kat aglak amat tay tao. Amang ipapaay iti kasta, iti padanamatlaang at tao, iha. Girl, I need you. I need your love. Nasayaat no nagsarita kayo kan abalayan. Uwan, Papa. Saan kumat nga imbaga iti anak ko, aguraan na ti amana. Awan pasol mo dita. Pungamat lang ti kinaloko day di Darlito. No apay nagbanag akastoy. Makarik na agmat iti asiken kwa na. Agarilat tati sa iti kaunggak, Papa. No sa anak la siguro anatib ka. Kan saan ko nga impagpagapu iti anak ko. Kan awan kayo anang saranay. Kan nang patibkar kanyak, Papa. Kang runaan ti apo. Anag kidawak iti kirit ti pakinakam. Kan pigsa ti panunod. Saan kumat nga amo? No anya tinagbanagan ti bag ko. Kapu iti inaramid na. Kas iti kanayon idi nga ibagakken ka, anak. Saan mo nga isinsina ti bagim iti Diyos? Daiso ti kang runaan akamang tayo, iti tiyempot panaglupoy. Kan pagyamanan tayo matlaan, iti hintay panagbaliki. Husto kayo, Papa. Sige, bayam ta kasaritak ni Ken. Masapol adi agimula iti sakit tinakam iti amana. Isot imbagak kan kwa na, Papa. Bayan naklatan. Uray kat, nalasatan min nga agina dagiti bangungot iti biyag mi. Nang runak kanya. Sorry, Lola. Itinaamak kan mami. Nakariknag itigura kan daddy. Saan ka mapabasol no kastaman ti marit na mapok? Pudnumot nga mi, nakastaunay ti panangloko ni dadim kan kwa na. Kanuray na kami. Pinamati na kami, apudpudno ti kasarda. Ngampe kemot kaya, iho. Lola, Ay, talaga ka di adiyo mo ti ayan na? saan, apok? Apay, kaya't mo pailaang ang makita?
Saan ko nga mo, Lola? Diyak maawatan tiriknak. Ikararag tilangan ngagpakita mo't laang. Kadag iti masungad nga alal daw. Kuna ni Mami, saan arumbang akagurak? Uray no kasi ti inarabid na ken Mami. Nasingpet ni Mami, ngampulos nga saan nga impatag ni datim dayta. Lola, Diyak madabo no apay nagbalin na kastyay. Pinagbalin na ngay ayam. Nagnulukwan na dagiti babae. Lola, Kuma, saan matultuladan ni dadim? wan Lola. Agbalin ka akod po'y. Sure, Lola. Agadala kiti husto. Tapno, inton adan work ko, agsardang mutan ni Mami, nga agwork amapan abroad. Aging gaita, mapabainak pailaeng gapo iti naramid ti anak ko abalayan. Saan mon apanunutan day jay, abalayan? Akan pasensyakan. No tinunton milaeng mati hustisya, iti madi nga inaramid na. Nang runa, iti anak mi. Mawatang ka abalayan. Dakkel apagyamanan mi. Tanagbalin anatibkar ni Emalin. Saan apinayagos iti emosyon na? Wan. Katdayawak ti kinasaya at naatao. Inayat na iti husto ni Darlito abalayan. Tauray kasanot pa ng patigmaan ko idi ngagtantanang. Ang gapo tay ayatan na ti anak mo. Tinan nasarkedan tirek nana. Katday jay. Nailaw anda abalayan. No pa'y kasta, nagan-ano si Timadi at rato ni Darlito kankwana. Ang agpatingga ti panaganos, kan panagibtor abalayan. Wan, mawatak da ita. Daimbis ang nagbaliw, ad-adda ang nagluko. Kat adda manin sa bali a babae ang naglukuan na. Nga isot apitan na ita abalayan. Adda ka di pa'y robak ngagpakita ka dakwan. Nang runa ka ni Malin. Kasta mo dito anak ko. Kahit ko makita ita ni Ken. Kan makapagkidaw iti pamakawan na. Sakbay man lang ipulang ko ti biyag ko. Makakidaw ako mamag iti pamakawan kadakwada. Karigatak ti agawid. Makambuditan. Doon niya taramiden dagiti tawa nakabasura kanyak. Napatahindak. Kay kahit ko pa yan. Nag-ibos mo ti panakiptor ko iti saam. Di saam akatukat ti kinadakis ko. Girl, I need you. I need your love. Sino nga dadaytaya? Sumipngatan. Oh. Sino ka?
Mama. Darlito. Kaya kasta tilaga, anak ko. Mama, Ala, pakawanan ko. Subar ka. Apa yun? Nagkapgapwam. Adat napasabakan ka. Agkakapasutak. Uminumak kumapay. Anya day tuyo na nagbambanagam, Darlito. Nagkutungkan. Nalabit. Day di tinusak, Mama. Nagkapwam aya. Nasumok ko ti naginom iti arak. Nagkamang kiti may sa agayam ko. Ala. Ure ka sa nupay ti kinasukir mo ta anak ka bayla. Pakawanandak, Mama. Anya kalakit din aya. Kastamat. Sakbayamat ayak. Kahit ko tagkit daw iti pamakawan kaday malin kanti anak ko. Saan na rin tati panunutem? Saan ka amatay? Ipanda kay ospital. Paagasan ka, anak ko. Ada kayo mat, Mama. Wen, napatag ti bagakan ka, Emalin. Kan uray ken ni Ken nga apok. Kayat ko amang na dayto ibagak. Ha? Ipagpagapuyo la ko makanyakon. Anya ka di dayta, Mama. Papainak ko mga umay. Ngam kayat ko lang ay pakamu kada kayo. Amo ka na nagsan ti basol na ngam adda kada kayon. No anya ti makunayo ken aramitan nyo. Ibagayo ko man, no anya dayta. Ni Darlito, simmang paet, nyam inpan mi di ospital. Anya? Adakan ka dayta no sarong karan nyo. Uwan, Papa. Gapo man laeng iti apo ko yo. Sungarod. Kas iti kunag. Adda kada kayo dayta. Nasakit man dagiti linakam ko kan panangloko na kanya. Alawan, pakawanag. Ngam agtalinaed iti panunot ko. Dagiti inararamid na. Wenno impalakam na kanya, Papa. Wen, saan adakas ti mamakawan? Tati Diyos ket mamakawan pa'y. Datayo lakit din na pinarsuan na anak ko. Uwan, Papa. Ada sugat nga impalay na iti kaungga. Aglunit man day ta asugat. Ada imbati na apiglang. Saan ka ang mababalaw? No kasta teriknam. Na nasakit mo't nga agpaisaw. Tiin palak am na akan ka anak ko. Nakakaasi tilangan ni Daddy, Mami, Lola. Uwan, anak. Waan apok. Kuma, naimbagan ton inton graduation mi. Please, Mami. Kayat ko ada kayo adwa ti kadwak nga umuli iti intablado. Sige, anak. Awan maibagak iti dayta. Ay na, nagsingpot kalakit din ay apok. Amumutan no kasanot pa nakapasakit ni Mamim. Amok, Lola. Saan ko matapilitan ni Mami?
Makariing san ni Dadim. Ay, wan, Lola. Darlito, ada dito iti putot mo, kaduana ni Emalin. Ken, anak, Daddy, agyam anak, may ka. kadwak ni Mami, Daddy. Imalin, agyam anak. Imbaga kadakwa dati kadam dito ospital. Tagyaman akta imay, tiya kita agina. Imalin, ken anak, pagkawalan ko ma. Dahil ti papalo niyo kanya. Ha? Apay? Papanan nyo, Daddy? Panawan dakmanan? Da kayo kumakin, Mami, timang yukor kadagiti medalya kinton graduation mi. Anak, Please, Daddy. Saan dak apanawan? Bantayan kayo. Tapno saan kayo apumanaw? Love ka, Daddy. Mawaw iti pamatag ti maysa nga ama ti anak ko, papa. Karbangan na laeng amarik na dayta. Dayawan kalaunay iti dayta, anak ko. Patpat ti anak ko, papa. Oray no saan anasaya at tinagbanagan ti panagden nami kandarlito. Anya jay inistorya kanya ni abalayan nga imbaga ti anak yaw. Nga, anya, papa? Ano mabalin la mga kasar kayo na apod-podno? Saan ko nga mo, papa? No, idi. Inayat ko ni Darlito iti awan ka asping na. Gapo kadagiti paspasamak. Napunas anaming pinsan day taarik na iti kaunggak. Anak, Lading itaklaunay. No saan ko amapat ganday taakid daw. Wano kalikagong ti anak ko, papa. alaka adaman keng ka ti pangedang anak ko. Awan makapili, wenno makadiktar keng ka. Dagiti apasamag kat naikupinan, papa. Agbalindalaangan apasat tinapalabas. Saan kun akayat amaulit dagiti panagsagsagapak? Kakaiso na, anaggibusen ti panagibtur ko. Apay ako maribuso dagiti nars. Anya ti napasamag. Rhoda, at sangsangit ka kadi. Mami, adda may sakay pas nga maladaga iti may sakwardo ti ospital. Pinanawan ti inana. Pagkunaan nyo a pinanawan ti inana ti maladaga. Ang mga no adala iti comfort room. Napanan kinita dagiti gwardya iti banyo ng awan. Awan ka di, tinakakita kan kuana. Mabalin, ngiti nga ti rabii. Idi matmaturugan dagiti pada na a pasyente, kan dagiti agbambantay, naglibas. Nagnangata iti likod. Katsan nga taan adlaw dagiti gwardya, kan dagiti pada tayo a nurse. Saanan anak konsensya ti inaan ang panaw iti anak na. Anya a puso ti adakan kuana. Makasangit ang iti asik iti maladaga. Naamuan ka din dahito iti direktor iti ospital. Iwan gayam. Iti paila na minsan nga aldaw na pa ni J. Manila. Ni, oras gayam ang ti panagawid mo. Sige mami. Barang makamakam ko pa ni Melandro. Anya paila ti oras. Awan pa'y alas 5. Agpasukon ka kumakankuanan. Pasaray masapa kami na mga opisina. No daduma, saan kami pulusag kita? Anya matanti kastang agkasawa. Kasano nga rod amaaddaan kayo iti anak. Ay, awan siguro namnamaditan mami. Nasurukan na 5 atawan nagdenden na kami. Mano matitawan kon?
Adda dagiti babae nga uray agtawanen iti 40 ket nagsikog pailaan. Gamit ka sasaad mi nga gasawa? Narigat siguro, mami. Ay, mga torturog akon. Awagan kayo ito makariingak. No saan asublian ti ina di maladaga. Kasaritak to ni Milandro ng ampunen milangan. Kasunod. Umanugot nga ta ni Melandro. Nakarumbata ko na rumaro na. Sanay tati pasabat mo kanyak. O mga no saan ka pa yan nakamurmuray? Awan pulos turog ko. Maasyanak iti maladaga. Dumakkel nga awan mariingan na nga ina. Iso anya ti desisyon ti ospital. Ampunan talangan. Yakayat. Mawatan. Sa anak mo manugot. Apay. Kasla makagura ka pa'y kanyak. Kayat ko ang nagtaod kanyak ti anak ta. Diyak kayat ti agampon. Saan ta nga mo no niya klase ti tattao na iti dadakkel na diya maladaga. Ang mga nagbalin to buong ti ulo ta. Kasano nga magpasama ka maadaan ta itipod no nga anak. Ininto ta mumot nga awanin tinamnama tapay. Saan man nga pabalon ng itiluam kanyak. Napatag na iti transaksyon ko itangal daw. Anyamatan. Dahil lang kinapatagkan ko na. Yung tiriknak. Diyos ko. Amuyo na niya ti pampanunutan ni Milagro. Nakawanan ko ba? Nagalisto kayo na nakaluto, Lolo Paeng. Apay kaslak dardaras kayo. Ay, itay kumapaylaang rimwarak. Tapno makaaduak iti katangak nga ilakok iti jang shop. Tapno adamanin kwartata Pasensya kayo kumalangan, Lolo. Diyak nakaringan na sapa. Siya kumati ang luto. Maawatan ka, Angela. Mabambandog ka, iti panagadal mo. Umuna akaw. Inton aldawan nga agdigusak. And when gayam, ibatik tulatan ti balon mo iti kwartaw. Urayan niya ti mapaspasamak. Tiyak manugot habang ampun kami kanrona. Malagip kumanantikan kantyaw na iti kagayim ko kanyak. Baknangak aning ko siyante. Nakapimpintas ni Rona, idagam amo kami. Tiyak akluran na siyak ti antideprensya. Nagpating nga na di alakay. Saan? Ama, itaray kayo iti ospital. Awan anyaman na dayto, sir. Sa anak anaan-anaw. Sigurado kayo? Iba tayo latan tinakakurong-kurong a bisikleta yun. Tayo tayo di ospital. Saan kayo ang madanagan, sir? Kitaan dak. Awan pulos sugat ko. Ngala, makamu kayo. Itid ko kada kayo ti calling card ko. Adda dita ti address iti opisina kan ti Malaymi. Adda pa dita ti numero ang mabalin nyo apagawagan. Awagan dak lang. Mabit lang. Magtidak lang arudan iti kwarta ka na kayo. Girl, I need you. I need your love.
Sangit ti maladaga day jay. Ngamoon mo't makitak. Saan? Ay, katagtagain na pakmanan iti maladagang agsangsangit. Ay, nalabas gaya man na pangaldaw, Mami Carmela. Isumat lakas taunay ti bisin ko, anak kariing. Di ka ngamin nangan aya, itay nakasangpad ka. Saanan tanaturo ka kalpasan na nakapanaw ni Milandro. Kumusta hindi may papan iti maladagang ngayon bati ti inana dito ospital? Naamuanan ti direktor ti ospital ti napasamak itay agsapa. Impakustudyar da iti masagnan nga ahensya ti gobyerno. No saan na taatuntunan ti na, ipaampun da kadag iti interesado. Ay, apaya nagsinnaay ka. Amoyo, naibagak ka ni Milandro akayat kong ampunan da dya maladaga. Ngam nagungat kit din. Di na kayat ti agampon. Kayat na day tay bukod na kano nga anak. Ada kalintegan ti asawa, Rona. Ngam iti da ito nga edad kon, panagrik na sa anak kon nga agsikugpay. 5 atawan nga agdenden na kami iti asawak. Sino nga tati at diferensya na kada kayo? Anya nga tano padasin nyo tagpakita iti doktor. Saan may panapadasan tinagpakita? Mabutengak. Amang ano kaguranak ti asawak. Awan mo ti dakas na. Masaya at laki di panangidalan mo. Mami Carmela, mabaling ka din nga kita tayo inton makaruar kayo ti ospital? Adaan mo ka napinta sa restaurant na papanan tayo. Tinasayaat. Ijay laangan balay ti umayam. Agpakada kamot lang iti asawa. Ay, nasasayaat pa inuag kuyog kayo. Amangan ngamin numarabya na sumangpet. Ang padasak tong awagan. Oreta day of nagayam inton rabi eh. Ala, nagistayan kayo gaya man na nadisgrasya, Lolo. Anya nga tano, isarda nyo langan ti agsursur nga agala iti ilakaw yu iti junk shop. Kasano pa iti panagbiag ta? Kun pangalaan ta nga iti gastusam nga agadan no isardeng kaw. Ure, agsardeng agpailaang nga agadan, Lolo. Ay, adda karek iti day di mamangmaw. Isu nga uray lakaya kaon. Ikarigatan ka pagadalan. Lolo, agtrabaho ak iti aldaw sa agadalak iti rabi. Ay na, apaw, marigatan ka lakit ti Amangan no mabaybay am ti panagadal mo. Kun amangan no makaala ka iti sakit mo no kanayon kang agpuyat. Lolo. Saan ka madanagan, apaw? Uray ta, awan mo't dakas anapasamak kanyak. Agan analak to ninton maminsan. Awan gayam, Lolo. Anya tinagan ti dandanin nakadisgrasya kada kayo? Ay, jakmet malagipan. Mabiit laang. Ada inted na ako lingkad. Ada pa'y inted na akwarta pagpaagas ka. Daytaw eh. Ha? 5,000, Lolo? Ay, nagtakalan? Milandro Almendres. Kasla, nanagsakon tayo ti apasdag. Bak nang gayam ti dandani nakadumpar kada kayo, Lolo. Ay, aglang lang abak nang apaw. Disente ti panagbadbado na. Kun nagpintas ti lugan na.
Ay, makapabisinti ayaw mo dagiti linuto asidaan tayo, mami. Naglaing kayo kaya magluto. Italaang man na makapagluto Krona. Kaadwan na ang mga naklatan iti restaurant no nagkapo ako niti ospital. Oresyak, nabayagan na ibagbaga ni Melandro nga agikatak a nurse iti ospital. Uwan mat ngagpaiso. Bagnang a negosyante ni Melandro. Saan na masapol ngagtrabaho ka? Anya nga ti serbiyan na nagturpusak iti kina-nurse ngay, mami. Kinapudno na. Kina-doktor ti arapa apday di dadi a pagbalinak. Ngam, ada na kabasulak kan kuana. Apaya makasangsangit ka. Anya ka di ti basol mo kinidadim. Numabalin. Jakon kaya talagi panday, jay. Kaputa. Kasladay ta tinangdagdag iti ipapatay day di mami. Lating itak. Dagan dati mang sair itiriknam. Mangantakit din. Mabalintamat lata nga ituloy ti panagsarita ta. Girl, I need you. I need your love. Diyak kumakayat nga laan. Ngam impilit ni Mami Carmela ayawid ko dagiti sobrami. Awan ka naman nga minan ti sabali pa'y amangan. Kasaladya ko makapangan, Rona. Nabsuga kiti pulutan. Nakainom ka. Ngam, ada ko may bagakan ka. Anya da, Jay? Sa anak mo, tanabarfek. Noong may panggap iti maladaga ngayon bati ti inana iti ospital, saan ta na pagsaritaan na ita? Saan aday ta? Kuang amin, nabayagan na kayat ko nga ibagada ito eh. Anya nga tanong padasan ta ti agpakita iti doktor. Sa anak abaog, mawatam? Saan ka nga gungat pangasim? O mga no sikat ya da diferensya na. Napintas ka ngam awan serbim. Noan niya ti kunam. Palubusan nak amang sikog iti sabali a babae. Anya? Nakatulugan ni Melandro. Tipdat ti panagsangit ko. Tama nga na makariing kat makaungat manan. Namuna na ko, ma. Nakaarami da kiti daklabit to, ta siya klang ti makamo. Kalpasan tinagsaruno ngay pupusay da dati kan mami. Kaya't ko nga ibagada ito kini Mami Carmela. Nga mabutengak. Inton rabi ipay ti Jotik, Melandro. Abangan no kayat nang akaduan ng agpasyar. Jak masango. Ado tinaskan nga si kaswag iti opisina. Nagsayang ti gundaway. Manmanulang arod nga agdanon tan dito'y balay. Basol mo. Agigkat ka nga binan ni nurse iti ospital. Tapno may pamaysam ti pagribingam kasasawa. Jak kayat nga agliday ni Daddy. At talang arudan ni tinagkaysabyan. Anya kumapay ti maaramidan da. Napatagtiki na nurse ko. Katukad ti biyag ko daytoy. Daytoy ti inararapaap ko. Awan sirbina nagturpusak iti kina nurse no jakmot la maipakat. Sikat ti makam mo. Basol mo, napaya saan ta amaadan iti anak. Ha? Sige, grubatak. Ay, sanlak lang amin ang maawatan. Dandani sa anak-anak kapag turpos.
No, apay kiti adyak ngamin malipatan. Numanon atawan tinapalabas. Pakonsensya ako manin. Umanugot kayong aminan, Lolo Paeng. Diyak kayo tamarigligatan kayo. Lakay kayo. Aksar nga klaangan nga agadal tap na makatrabaho Apog, adda karik iti daydi mamangbaw. Masapul atong palag. Horay matayak to no, makapagturpos ka. Lolo, saan ko maapatay ti ibagbagayo kanya? Awan ti papanan, asan aday ta? Ngam saan kumapay akadag ito'y lolo? Kaya't kupay nga agpaw ti biyagyo. Inton makaturpusak at sa pulak adagos ti pagtrabaho no, maipaayan kayo iti pangnamayan. Napintas nga arapaap, apaw. Kinapudno na. Idaw-dawat ko, paraburan na kumapay ni Apo Diyos. Iti napapaot abiyag. Kahit may matangag pa iti panakatungpal ti arapaap mo. Kanti panakabukal iti naragsak a pamilyam. Iso akayat ko kumangagsardeng kayo laangan nga agpidot winoggatang ti ilako yu iti junk shop, lolo. Ay na, apaw. Amangan no nalaklaka ak alumakay no awan ti aramidag. Panubusan dak ganon ngagsapul iti trabaho. Uray iti malang nga agadala. Ngangam, marigatan ka, apaw. Ay, anyalakit ngaminan a kinarigat ti panagbiag. Uray naliday dagiti matamrona. Napintas kalata. Ada ka di manen problema. Saan kumaada kayo ti kadwa kang agpasyarita? Ngam saan mat ang makapagsakripisyo ni Melandro para kanyak? Makaammo kalakuman ang mga awat iti asawa. Abumatan ti biyag tinigosyante. Inulit naman nga imbaga, ti panagikat ko a nurse iti hospital. Ammo mo na niya ti sungbat ko iti dayta. Para iti pagimbagan yung agasawa. Panunutom ko na imbag. Mami Carmela. Iti biyang dagiti agasawa. Masapul nga dag sakripisyo. No, adda ko man anak mi. Nakasakanak ang sakripisyo. Pilyak ngaywanan ti anak ko. Ngamawan nga rod. Mala, saan pa ilang aday tati pagsaritaan ta? Ay, mabayag tumanan na makapagpasyar ta akastoy. Talaga marigatan ak amang ipasang at iti bisikleta iti daytoy apasat ti kalsada. Ay, domsagak man laengan. Taidoron ko laengan ti bisikleta. Ay, piman abiyag ti lakay. Ay, dudaduma. Mariknak sa anak kon ang makapigsa. Masapol nga aganusak para iti masakbayan ni Angela. Ay, malagip ko man na iti singasing na. Saan ko mairamraman nga agrigrigat no? Ay, malagip ko tinakadulin asurat day di Laura. Imbilin na iday sakbay anagsatan nga alaeg iti pandag tipungan na.
Nagarbis man nga minon itay. Awan lang aro din ti malugana ka tricycle. Nakasip-sip ngat lang aro. Dagiti 5 alalaki ang nag-istambay iti sangot ti pagkadalak. Kasla susurutan dak. Dasak pa iti magna. Kamkamatan dakon. Kasta una yan, di pa nagnervyos ko. Ang dalakit di dakas sa panggit na. Diyos ko, iliklik na kumakadag ito'y adimonyo di pa nagpampanulot na. Anda na kaparparta sa alugan na sumungan. Mapurarak iti silaw na. Nagarbis man nga minan itay. Awan lang arudan ti malugana ka tricycle. Nakasip-sip ngat lang arud. Dagiti 5 alalaki ang nag-istambay iti sangot ti pagkadalak. Kasla sursurutan da. Padasak pa iti magna. Kamkamatan da kon. Kasta una yan na panagnervyos ko. Ang dalaki ti daga sa pangganda. Diyos ko. Iliklik na kumakadag ito'y adimonyo di pa nagpampanunod na. Anda na kaparpartas alugan na sumungat. Mapuraro. Iti silaw na. Almalay. Nakaadayon na iti lalaki ng agpanggap kung may tidakas kan ka. Pasino ka din dagitiyay? Agiyaman naglaunay kada kayo sa jak mabigbig dagitiyay. Dagiti siguro meron nga gis-istambay iti sangot ti pagadalan mi. Naimbag ta na era na lumabasak. Itain nakita dakas ti panggapdakan ka. Ingagarak ti mang padungpar ko makadakwana. Ngam napakadaan rak at naktaraydan. Naimbag ta sandalim maban kada kayo sir. Dagiti daduma at daimo ko kan paltog da. So magmamanon tinay padamag anay walang abang ka iti asidag ti pagadalan mi. Rugbang ko mga rod na pagpatrolya na iti pulis na ito apaset. Apay amin na magmagna ka. Gapo siguro iti panagarbis na itay sir. Awanan ti tricycle ang nakaparada iti sango ti pagadalan itay. Sige, lumugan ka niti kotsek. Anda pala nakalukat na restaurant ita. Itulog kanto ninton madamdama. Agrabrabi mga tan ni Melandro di opisina. Inawag ako maitay. Tauray nagpaspasyar kami pailaan kay ni Mami Carmela. Tauray katrabi pay matlaang nabigat ti Joti kiti hospital. Masaksakita na kiti aramidan ni Melandro kanyak. Nasakit tinakam na, adyak maikan ni ti anak. Uno kaya't nakaliklikan. Tadi na kaya't at talaga mangampun kami. Nawagag man lang ni Mami Carmela. No sa anak ang masikuran na gururay iti asawak. Ang mga nanyaman laditan ti agsisimparat iti panunot ko. Hello, Rona. Ada ka di ba nin problema? Kahit ko lang ada kasarsaritak. Awan pa ngamin ti asawak. Nagagat at talaga ti asawa. Mami Carmela, panagriknak. Awan patag ko kan kuana. Gaputa, amo yun. Gapu iti kaawan anak mi. Magsangit kan sa manan. Saan mat? Diyak la malapdan no maminsan. Amok, masakit ang tulakit ni Melandro. No bilang maamuan na nga isugayan ti antideferensya. No apay asaan kami ang maadaan iti anak.
Mangan ka lang. Saan ka ngagbabayin? Nilolo nga min ti pampanunutag, sir. Ang mga no pumadanagan launa yan. Uray tayo tulnog ka, di balayo. Sakto ti mangilaw-lawag ni lolom. Di ka tilang lolom, ti kadandinam? Kasta ngagpaiso, sir. Ubi ngagpay, idi natay day di nanang. Masyanak nga rod kinilolo. Iso kayat ko kumandag sarda nga agadal, tagtrabaho ak laangan. Kasaron ti panagadal mo? Uray ag sarda nga kumapay laang. Ngam inton makaarno nga, ituloy kong tumatla ti agadal. Girl, I need you. I need your love. Impakta nakasangput ka na pauk. Madanaga na klauna yan. Unak no niya tinapasamak maun. Nagistayan nga rod, lolo. Naimbag, tanayra na alimabas ni Sir Melandro. Ay, agyaman na klaunay kada kayo, sir. Ako nanyaman na. Mabit lang. Kasla, malasin kayo. Wen. Da kayo ni ama paeng. Malagip dakpay? Ha? Ay, kasla ada pangilaslasinak ititimak yaw, sir. Ha? Ay, huwin nga agpaisaw. Ay, pasensya kayo. Saan kayo analasin adago, sir? Ha? Kaya't yung asawan? Kita man lang agpaiso ti kinailot ti lubong. Wen, Angela. Siyak ti dandani na kapadungpar ka ni ama paeng idi. Oh, agpasak na to inyo pisina. Napagsaritaan ta ti problema, Angela. Papagsip nga ti tayo agawid ako man. Naira na lumabas sa kitisangot ti universidad, kaya tinulungag ti may isang estudyante, apanggap agundawayan nang iti istambay. Nasayad man nga rota nakitam. Kaasimat day jay no bilang. Inawis ko amang rabi iti restaurant, tapno makasarita ka na imbag. Kalpasan na, intulnog ko iti balay na, tapno sana madandanagan ti lolo na. Ay, nang rabi ka gaya man. Inururay ka tagsangot ako ma. Naruam ta, nasan ngagsangsango amang rabi. Ken, nagkuyog kayo kani Manang Carmela, saan ka di? Nagmerienda kami la. Takayat ko ngagsangot ako mamang rabi. Naglutak ka dagiti paborito maputahe. Parabigat ton. Ang manmanumat na mamigatak. At dalakit di kape, mabalinan. Total, agmerienda ak tumbot lang iti opisina. O sige, inkalat na manganan. Makaturturog akon. Kasladyak matla makapangan. Ay ayak launay ti kasasaad ko. Kastoy ka ti subat ti amin. Yung tao aklaan. Adyak kinabailan at tinanggal lagi ti pasamak. Naruko pa kiti sulisog. Yung nagbabawi akong ti amin. Kunak no nasaraka kong ti lalaki ang may karikanyak. Yung mapayanas ka na kastoy ti sagabaak. Diyos ko. No pagayatan nyo, amadan kami ti anak. Ikarik.
Agbalinak to anasaya at nga ina kan asawa. Kay anya nga raw di pangedeng mau apaw. Talaga ka di sidido kan. Apaw, no sakla ko mati matungpal. Sayang no agsardeng kang agadal. Awan ti klase kiti sakbay ti pangal daw, lolo. Inak to iti opisina ni Sir Melandro. No, anyan to ti desisyon na. Natalakan sa launa kini Melandro. Nasing pa tilangan na. Hanggang saan tanga mo ti talaga nga ugali na. Napintas ka maimot nga raw. Anya ti kaya ti asawan iti dayta, lolo. Ay, amangan daw, anya ti panggap na kan ka. Nadaamag mo ka din, no, adan asawa na. Mabainak nga agdamag iti dayta, lolo. Amang ano anya ti panunutan na. Sige, lolo. Umuna ako na rumwar. Kwa, apaw, agkuyog tan. Itay kumapay a rumwarak, kaya't ka kasarita. No anya ti panggap mo. May maglakit din, tanera ng awan sa ngailik. Saan mo gamit na naibaga jirapin o anya nga oras umay ka? Saan yung pa'y kat alam naman na itangaal daw tiya ay ko, sir? Masaludsud ko man. Apay awan cellphone mo? Ada idi inabak ni lolo pa ing itirapal. Lalakaan na cellphone. Nalakaan madadaan. Intong nagbalin ka ng empleyada, igatangan kay ti cellphone mo. Ha? Siyempre, masapol nga da pangawagakin ka. Ang anya ka di ti plano. Kaya't ko kumangagsardengak payla ang agadal. Masayangan ni lolo no agsardengak. Adda kalintagan ni lolo. No, kabalam lakit di. Isa miram tag trabaho, kabayatan ti panagadal mo. Mabalin mat ngagpayso, sir. Agtrabaho ak iti aldaw sa agadal ak iti rabi Marigatan kay ti dayta. Bannog ken puyat ti kalaban mo. Masapul nga agano sakser. Kayat ko ti makaadal. Ken kayat ko atulungan ni lolo iti pagbiag mi. Ada may singasing ko no manugot ka. Agadal kiti bigat. Agtrabaho kay ti malam. Ay talang ta. May bayag di panagturpos mo. Sana balin, sir. Saan laki di amarigatan ni lolo? Ibagak tupay kenkwana day taasing-asing yun. Girl, I need you. I need your love. Mayat-met nga agpayso day taasing-asing ni Melandro. Tapno, saan ka amarigatan? Anya nga oras ti panagtrabaho? Agadalak manipod alas 8 ti bigat, aging ga iti alas 2 iti malang lolo. Sa alas 2 aging ga alas 8 ngagtrabaho Ay, kanayon ka amarabyan nga agawid. Nasa papay nga oras da itano kwa, lolo. Amangan no, kayat dakpay nga ilugan ni Sir Melandro. Pok, liklikam ko mati, makasinigid unay kini Melandro. Awan, tikas iti aganad. Kasangsangpot ko lang. Nasapak arimori ti opisina.
Ngam nagawis ngamin ti may sa barkadak. Naimbagman, tanakawag ka. Uri ang pagbid lamang kasarita kami, Landro. Matmaturog ak pa lang amin, idirimor ka. Saan ta napagsaritaan pa dahita, Rona? Amumon ti kapuna. Ken adaken ka ti solusyon. Inton adan anak ta, ikarik. Ipamaisakton ti imatang ko kada kayo. Sikamat na tinako na. Saan mo nanamnamaan nga ganak ka? Oh, sige. Orasan ti pa nag-check up ko kada ti pasyente. Bye. Oh. Malagip ko man ni Angela. Naamo ti rupa na. Nakain-inosente. Tsak maawatan na tiyo marikrik-nakan ko na. No, nasapa ako maanak ki asawa ini. Amang ano agkataumdalang iti nauna nga anak ko. Apay nga da kapaylaang, Rona. Saan ka di nga itay kumapaylaang anagawid ka? Inururay ko makasangpot kayo dito ospital, Mami. Talaga akas laagi natanan niya. Manipot pimusa dagiti dadakkel ko. Gumagawawa ako niti pamadag ti may sangay na. Ngamin kasla makit-kita kada kayo day di, Mami. Nakadungdungo. Isaksakit na klaunay, nang ron ano pagong tanak ididay di daddy. Naungat ka di, day di daddy? Nasayat nga ama, no pa na istrikto. Ba nagadyak maawatan, nga maakwak. Basol ko. No apay, narasiak ngamin. Makasangsangit ka manen. Kasla saan laan ni Melandro ti problema? Sige, agawid akon. Barang madanon ko pa ilang ni Mirandro. Saan ka di nga itay pa'y kumaan nakasangpat ka, Rona? Dandanin alas 7. Naimbaga, tanadanon nakpay dito palay. Inururay ko pa nga ni Mami Carmela. Kasla na napatang kapag sarsaritaan nyo, iti dahil yung bakit apada maners. Saan ko makakastama ti pa nagsasaom akin ko na? Kasla may nga ina ni Mami Carmela. Kasla ina ti pangibilbilang akin kuanan. Isa maawatan na ko ma. Kailiw ko ti may nga ina. Mailiwak mo ti anak. Kanahin mo lang ibagatay ta kanyak. Oh, tapno malpasan na ti problema. Palubusan nak amaandaan iti anak iti sabaya babae. Oh. Kabay lang nga ramidan da ita. Adi mo amo, no anya ti mariknak. Panawan ka malangan. Oh. Dila amo ni Melandro, no apay. No kasano nga masaksakit anak launay. Namin ano na yung baga na apadasan na iti sabali a babae. Kanon tungag patingga da ito ya pa nagsagabag. Ulitag pakawan ka na kayo. Amok, dakkel ti babak ko. Ngamda ito'y kaditi kay mo dingak. Awan ka din ti karbangak agragsak. Nabayagan ngagdenden na kami iti asawag. Ngam maging gaita, awan pa yanak mi. Sayang nga niya, sir. Naragragsak kumamatlaang na daanak yo. Dahita tinabayagan nga iliwag. Oray may sala kumati may paay ni Rona nga anak. Rona gayan tinagan ti asawa yo. Ay, maam-amok kumamat. Andan to umno apanawan para iti dayta. Nurse ti asawak.
Rabi iti duty na. Panakarabiin na ti aldaw. Nagrigat tinars. Naruwam siguro. Saan ko marumbang ibagakan ka rito, Angela? Gaputa o bingkapay. Saan akon a minor de edad, sir? Adun dagiti maawatak apaset ti biyag. Ubingak at maod tinakam ko, tawan nga rod inak. Nagkastak ko man no siya ti anak yo. Nagpintas kat kuman ti anak mi ka ni Ronan o kasta? No siya kumati papang mo, ingatan ka karagiti agar-aram ken ka. Awan ti agar-aram kanyak. Jakpay kayat ti makinobyo. Aganda lakpay. Nasaya tunay deta. Sapay ko ma, tamaadaan kayon tumutla iti anak. Nagasat lakit di. Baknang kayo. Kat maitedyo amin ang masapul na. Limiday matagtila ngayo, lolo. Nasair ko ka ditirik ngayo. Ha? Saan, apaok? Ay, mabalin. Saan mabalin ang maamuan ni Angela daytoy? Kala at anagulimag kayo, lolo. Pampanunutok laang. Baknang ni Melandraw. Awan gayam anak da. Ang mabalin damot ti mangampon no kwa. Uwan ko mga agpaisuan niya, lolo. Naimbag ta nagbakasyon kayo ti trabaho yung Mami Carmela. Talaga akayat kayo akasarita. Diyak ka ba ilahanan? Anya ka di manan ti problema yung kini Melandro. Kanayon kayon sa ngagap-apa. Wano, dangdangran na ka. Saan nakadangdangran? Nga masaksakit anak launay. Agasam ti imbaga namanan. Palubusak ka no amadaan iti anak iti sabali a babae. Nagawan a delikadesanan. Kasla saan adi adal. Saan na pampanunutan direk nam? Mami, ada sa bali akayat ko ngay bagakada kayo. Tsakon kabailan ni Elimat pa'y. Namabuteng nga, namamuan ni Melandro na ito'y. Amang ano na ito'y, hindi pakrakrakan, di pa nagdan nami. Girl, I need you. I need your love.